yn tanio'r cystadlu ni fan hyn yn Cylch y Defed ar gyfer Ffair Ia 2019. Mae yna adran boblogaidd iawn, sef adran Pwysau'r Cigydd. A dwi'n mynd cwmni da bore yma, Peredur Owen o Lanymddyfri. Croeso ato ni. Diolch yn iawn. Nawr te, adran Pwysau'r Cigydd, yn aml iawn, mae rhain yn dylanwadol iawn o ran y gwobrau. Ydy, allwn ni weld yma beth gen i heddiw. Mae bob dosbarth yn bwysig, ond yn enwedig hein, mae'n bwysau sy'n siwtio pawb yn y diwydiant. So ie, mae'n siawns uchel iawn, mae hein fydd yn y rhes yn y diwedd gobeithio. Achos i ni nawr yn nosbarth pwysau 74 kilo i 79.5 yn bwysau bach eitha, wel, eitha da, byddwn ni'n tybio o ran beth sy'n eisiau ar y farchnad. Ydy, mae'n bwysau sy'n siwtio, fel ni'n dweud, pawb o'r cigyddion i'r archfarchnadoedd, so mae'n siwtio pawb a, wel, wrth sbio rownd y ring mae heddiw yma, so ni'n licio bod yn sefyll yn canol yn gyfod penderfynu pa un yw'r gorau. Ni'n gweld Robin Slade fan hyn o Henffordd ar hyn o bryd, ar y pen fan hyn, a oedd yn beirniadu y ffair gyntaf 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Yndi, mae'n dangos bod yn y gwaed efo'r gynedlaeth nesaf wrth i ochr o yma, so mae'n y gwaed, mae'n hen ddigon o ymwybyddiaeth a mae pawb yn gwybod i stwff, mae'r ffordd mae'r wy wedi cael ei troi allan heddiw, mae'n werth i gweld. A mae'n oriau wedi mynd yma i'w baratoi nhw a'i bryd nhw hefyd. Oes gle, yr oen pallu bihafio ar hyn o bryd, ond oedd e'n beirniadu y dosbarthiadau byw a ennill y carcas arbennig, a mae'r Ellis sawl gwaith ers hynny hefyd. Ydy, wel, os yn byd arall allai ddim yn neud, really, so na, mae wedi'n neud dda iawn, a mae'n dangos faint o bobl sy'n dod yma flwyddyn ar ôl flwyddyn ac yn perfformio i'r safon uchel hefyd. Ond mae rai ni sefydlu'n gynnar iawn fan hyn yn y ffair. Fe fydd y beirniad yn chwilio am rhywbeth hollol wahanol i beth bydde fe chwilio amdano yn y sioe frenhinol yn yr haf? Bydd mae'n hollol wahanol, ie. Wel, ie, anifeiliad i'r cigydd ydi heddiw, a mae'n bwysig, mae'n bar o wyn wrth ymwneud gilydd yma, a un o'r pethau bwysig ydy bod y ddau yn bar, bod nhw'n debyg iawn i'w gilydd, a does ddim pwynt cael un lot gwell na'r llall hefyd, dyna'r grefft o gael nhw'n barod yma heddiw. Achos yn yr haf, mae'r rhinweddau'r bryd yn hynod bwysig. Ydy, yn union, a mae'r mwy o'r bridio a sut maen nhw'n mynd i allu cynhyrchu yr cenedlaeth nesaf, ond dyma y safon ddwythau i'r hein, a dyma be maen nhw wedi cael ei gynhyrchu, a dyma yw diwedd y lôn fel tai. Nawr te, mae pawb yn sôn am y cig a y lled ag ati. Beth yn union bydd y beirniad yn chwilio amdano? Yn y marn ni, mae'r lled, mae'r hyd, mae'r cig, mae boeth, mae'r bwysig a'i gilydd, mae'r nifer o'r braster dros y nifel yn bwysig hefyd. A dyna pan mae'n bwysig bod y beirniad yn drosti hwnnw a chryma? Mae'n bwysig bod y ddau oen, fel dyn ni'n gweld mae'r beirniad yn mynd dros y ddau oen, yn siŵr bod y ddau union rhyw fath, a mae'n bwysig bod y ddau union rhyw fath, achos i ddweud y gwir, mae rhaid i'r ddau garcas ar y diwedd fod union rhyw fath i'r cwsmer fel tai. Achos par yw'r gystadleuaeth? Wel, par o un sydd yn yr ring mae heddiw, so does ddim pwynt cael un llawer gwell na'i gilydd, so ie, mae'n grefft. A dwi ddim yn dweud bod yn hawdd, ond mae'n werth i gweld yr un sydd yma heddiw. Ac wrth edrych o amgylch y cylch yn adran Pwysau'r Cigydd, yn aml iawn, byddwn ni'n gweld yw brydiau fel y Beltex a'r Taxel, maen nhw'n boblogaidd iawn. Allwn ni weld faint o gig sydd yna ar yr ŵyn. Mae dyn nhw ddim yn ŵyn mawr i weld efo'r heddiw, ond y pwysau maen nhw'n gario, mae'n hynod o, wel, mae o'n beth braf i weld ei gwir. Mae'r Beltex yn adnabyddus am fod yn oen sy'n edrych yn fach, ond coesau byr sydd gyda nhw, a maen nhw'n llawn cig. Y cig maen nhw'n gario, fel y killing out percentage fel maen nhw'n dweud. Mae'n just dros yr hanner sydd yn, mae'n golygu na bod ti'n gallu creu gymaint fwy o gig off un oen, un ceg sydd gen yr bob oen, a mae o'n neud dy fusnes di'n lot fwy effeithlon os allu di gynnyrchu fwy o gig off un oen i ddeud y gwir. Pa mor anodd yw i bobl ifanc i gael mynediad i'r diwydiant amaethyddol? Mae'n gweld gymaint o bobl ifanc yn y cylch ar hyn o bryd, a thethau yn enghraifft berffaith o rywun sydd wedi goffo dechrau o'r cychwyn cyntaf? Ie, dwi wedi bod ffodus iawn efo dwi wedi gwneud yn yr ffarmio ar y cyd yn Llanymddyfri, ond be da ni weld, mae'n gymaint o bobl ifanc yn dysgu off yr bobl sydd wedi bod yn gwneud hyn ers blynyddoedd, a dwi yn y marn ni, mae hyn yn beth perffaith i ddechrau, achos does ddim rhaid cael lot o stoc i gynnyrchu rhywun yma. Elli di wneud siŵr bod ti'n mynd fewn oes, mae rhaid gwario, ond prynu chydig o ddefaid, cael y diddordeb a creu wyn fel un a mwynhau y diwrnod fel un heddiw. Ond ydw yn anodd i gael mynediad i'r diwydiant? Mae'n anodd, mae o'n anodd, ond mae rhaid ti fod yn fodlon i drio. Mae'n hen ddigon o bobl
yn barod i helpu, a gyda'r llaw allan, ond rhaid ti'n neud yn siŵr bod ti'n mynd yn neidrio, a sicrhau bod ti'n cael y cyfle yna hefyd. Barod i weithio, torchi llewis. Ie, barod i fynd, ie. A ti'n un sy'n gwneud na'n berffaith. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Peredur, a nawn ni ddod nôl i weld pwy fydd yn ennill carden coch gyntaf y ffair fan hyn yn adran Pwyse'r Cigydd. A ynghylch y defed yn adran Pwyse'r Cigydd, pwysau 74 kilo i 79.5 kilo. Wel, Peredur, dwi'n meddwl bod y beirniad yn gwneud rhyw fath o restr fer erbyn hyn. Ydy, swn i ddweud bod wedi cael rhyw fath o drefn ar y dosbarth yma. Dwi ddim yn hawdd gorau wneud y penderfyniad. Mae bob un o'r wyn mae'n werth i gweld. A triad i sefyll yna. A does y neb byth yn mynd i fod yn hollol apus efo beth ti'n penderfynu. Ond barn i'n person i'w yn y diwedd a mae'n werth i gweld. A dwi ddim yn rwydd gyda'r holl dorf o'i amgylch a wedyn yn gwylio pob symudiad. Na, mae'n aml i feirniad ochr arall i'r ring hefyd. So mae'n bwysig bod ni'n parchu beth cyn yr beirniad i ddeud. A dyna'r unig ffordd i ddysgu hefyd. Os ti ddim yn ennill, neu dod yn y tri ucha, wel, mae'n wastad flwyddyn nesaf, mae'n bwysig dysgu hefyd. Digon o feirniad answyddogol yma, ond y beirniad swyddogol yw Adrian Windsor o Fferm Forest, Hendi Gwyn ar Daf, a Adrian wedi cystadlu droion, ond y carcas yw i beth fel arfer? Wel carcas yw i beth, ond ar ddiwedd y dydd, dyma ydy'r wyn ma, mae'r wyn ma'n fyw, ond y carcas da ni gyd yn anelu at i gynhyrchu y cig o'r safon ucha i'r cwsmer. A os ydy'r wyn yn dod yma fel par yn y ring yma heddiw, neu bod nhw yn yr oergell fel carcas, wel, yr un peth yn y marn i, ydyn nhw jyst bod hwn bach anoddach, achos maen nhw lan yn y ffordd i ti gael gweld yn union beth ydyn nhw. Ac wrth bod ni'n edrych ar y rhestr ar hyn o bryd, mae'n cyfaill ni, Robin Slade, ar frig y rhestr ar hyn o bryd o Henffordd. Ydy, oedd o reit wrth ni ymwylu yn y dechrau yma, a mae o i weld yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Mae pethau wedi newid, ond mae wyn werth i gweld. Maen nhw wedi cael eu troi allan fel ddim byd wedi weld o blaen. Maen nhw'n hollol berffaith. A mae'n aml i fath di mynd i ein as o'n i ddeud. O, oes. Yn defod ni ddim yn edrych mor wyna hynny. Na, dim o gwbl. A dyna ni, mae fe wedi ennill carden coch fan hyn yn y ffair arbennig o dda, chwarae teg i Robin Slade o Henffordd. Ac yn ail wedyn, mae da ni Christine a Paul Tippets, Lodge Hill Farm, swydd ymwythig. A fe fiodd rein y teulu yma yn llwyddiannus lan yn yr Agri-Scot yn ddiweddar gan ennill prif bencampwriaeth y gwartheg, chwarae teg i nhw. Do, fel da ni wedi gweld dau cyntaf ag ail, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Ddim yn unig gyda'r wyn, fel gyda'r carcas hefyd, a gyda'r cigeidion hefyd. So mae o'n y teulu, mae o'n y gwaed, a mae o'n sgil. Mae'n dangos bod o'n sgil, achos y bobl yma sy'n ennill, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, a maen nhw'n gwybod sut i'n neud o. Wel, diolch o galon i ti, Peredur. Nawr, na i fynd i gael sgwrs gyda y dyn ei hyd, Robin Slade. Congratulations to you. Well done, you. Thank you. How do you do it? Oh, I don't know. Just keep breeding them. Because you've got quite a big flock. Oh, yes. 400 ewes. And Baltics then? Oh, no, they're all Dutch. Dutch. With just a few Baltics. Yeah. And it's not an easy breed to keep? Oh, I find them easy. I've had them for 43 years. So. Well, yeah, you must be doing something right. And you remember the first fair here 30 years ago? Oh, yes, 30 years ago. You were judging? I judged this section and won the carcass. Fantastic. How has the standard changed since then? Oh, it's gone up and up and up. And you've gone with it. Congratulations. Well, we keep trying. Diolch yn fawr iawn. Da iawn.